Нена боцург мотт ца хилча, мотт боцуш нана ца хилча, нана, мотт боху дешнаш вовшашца уьйр йолуш хилча, цхьа маьӀна а церан хилча, ненан маттах кхаьрдаш, лоьхуш цуьнца доцу сакхташ, воьлуш, хийрачарах хеташ нана, хьайн мотт бо моьтту сийсаза, ахь сий дойла гечдан, нана. Ненан маттах дешнаш аьлча, къена дош багардаьлча, билгалхой ца ешар беламца ахь гойтуш хилча, ахь хийра мотт лакхаийбеш, ненаниг дӀатесна хилча, цунна тӀаьхье мел ирча ю, ойла ехьа, йиша нохчо, хӀун мотт Ӏамор бу ахь кхана, бераш, хьайх хилча, нана? ХӀай сан йиша, ваша нохчо, шегахь жимма а яхь йолчо, вай нохчийн мотт Ӏалаш байша, тӀаьхьенна кӀел ког ца туьйсуш, шайн ненан санна сий дайша, цуьнга боссе ца Ӏуьйсуш, шен берах дог ца луш, цхьа а нана хир ма яц. Ненан мотт Ӏалаш ца бийриг шен къоман дог луш ма вац.